Voy a hacerte la entrega de tu placa. Esta placa, a diferencia de las placas convencionales, no tiene paladar. Mira que viene solo despejado. Y otra gran ventaja que tiene, cuando la introduces en agua caliente, se pone blandita, entonces en tu boca entra como un guante. Una gran diferencia porque realmente se acomoda perfectamente. De hecho, se deforma para entrar en tu boca. Bueno, ahora Laura, tú misma te vas a colocar la placa, mira. Como una goma, es como un chicle, o sea, es una sensación súper suavecita, porque pues las otras son súper rígidas, duras, incómodas. Esta no, esta es como si te pusieras una goma, una silicona, no sé, algo muy suave, muy cómodo.